Moni madzulo abwino ndine Nesta the Black Teacher. Tsopano President Cyril Ramaphosa wa dziko la South Africa akulankhula ku mtundu wa dziko la South Africa. Komanso titha kunena kuti akulankhula ku dziko lonse chifukwa dziko lonse tsopano likumvetsera zimene iyeyi akulankhula. Kumayambiriro kwa speech yake iyeyi wavomereza kunena kuti ku South Africa kuli mavuto osiyanasiyana makamaka okhuzana ndi anthu obwera amene alibe ndondomeko zokhalira mdzikoli. Walankhula za mavuto amene anthu amakumana nawo ndipo kulephera kwa boma lake pokonza zinthu ngati zimenezi. Ndiye president tsopano walumbira kunena kuti boma lake likukonza zinthu ndipo akufuna apange zinthu zonena kuti zilowe mu ndondomeko. Iyeyi wanena kuti ndi boma lokha la South Africa ndi anthu ogwira ntchito mboma amene ali ndi kuthekera kapena amene ali ololedwa kufunsa nzika za mayiko ena zokhuzana ndi zitupa zawo zokhalira mu dziko la South Africa. Iyeyi wanena kuti azathana boma lake lithana ndi wina aliyense amene alibe udindo koma amene akufuna kutenga malamulo kuyika m'manja mwake polimbana ndi anthu obwera mdzikomo. Timapanga follow speech yake ndipo timaonanso ma comments. Kumayambiriro mmene amalankhula zovomereza kuti ku South Africa kuli vuto la ma-foreigners amene alibe chilolezo chokhala mu South Africa, ma-foreigners amene akupanga ma business popanda zilolezo zokhalira mu South Africa, ma-foreigners amene akugwira ntchito koma alibe mapepala okhalira mu South Africa. Ambiri ku ma comments adali okondwa chifukwa amamveka ngati President Ramaphosa akukambano zimene iwo akufuna ndipo ali mbali yawo. Komano president atasintha uthenga uja ndikuyamba kuopseza kunena kuti ndi ogwira ntchito mboma okha amene ali ndi kuthekera kofunsa anthu za status yawo yokhalira mu South Africa. Kuma comments kuja kunasintha tsopano anthu anayamba tsopano kumutukwana, anayamba kumunyoza, anayamba kumunena kuti achoke chifukwa chonena kuti iyeyi waopseza nzika za South Africa kuti ngati sali ogwira ntchito mboma iwo alibe mphamvu yomfunsira foreigner wina aliyense kuti uli ndi mapepala anji kapena tione passport yako kapena iwe umakhala kuti. Akuti nzika zilibe mphamvu zimenezo. Ndiye mwachidule uthenga wa Ramaphosa ndokuti nzika za South Africa zilibe mphamvu zogwira kapena kufunsa anthu amayiko ena za status yawo yokhalira mu South Africa. Kutanthauza kuti nzika anthu wamba sakuyenera kumagwira kapena kuthamangisa anthu kuti achoke mdziko la South Africa chifukwa imeneyi si ntchito yawo, uku ndikuphwanya malamulo. Number 1. Number 2, President Ramaphosa anena kuti akudziwa za mavuto amene ali mu South Africa ndi immigration system. Akudziwa kuti kuli nzika zambiri za mayiko ena zimene zilibe chilolezo chochitira malonda, chogwirira ntchito ndi chokhalira mu dziko la South Africa. Iwowa akuti boma ndi limene ligwire ntchito imeneyi yochotsa kapena kuunikira anthu amene akukhala mdziko la South Africa osati anthu wamba iyayi. Number 3, iwowa akuti akudziwa za makampani anthu olemba anthu anzawo ntchito amene amasankha kulemba nzika zobwera ndi cholinga choti azizipatsa ndalama zochepa komanso olo azizizunza nzikazi zilibe kokasuma chifukwa choti ndizobwera ndi zimalolera kuvutika malo molemba ntchito nzika za South Africa. Ndiye iwowa akuti boma lipanga target wina aliyense amene akulemba nzika za mayiko ena zomwe zilibe mapepala okhalira mu South Africa. Ndiye kuti amene wonso amene akulemba nzawo akhala akutengeredwa ku koti kapena kumangidwa pa chifukwa chimenechi. That is number 3. Tsopano fundo zitatu zimenezi ndi zimene zili zazikulu zimene Ramaphosa alankhula. Ndiye tione kuti kutha kukhala zinthu zotani. Ramaphosa chimene akufuna kupanga ndi chowauza nzika za South Africa kunena kuti inuyo musatibisire mbiri, inuyo musapange za xenophobia, ifeyo tikudziwa mavuto amene alipo ndiye mutisiye ifeyo tigwire ntchito. Kutanthauza kuti inuyo musakagwire anthu koma ifeyo boma tigwira anthu. Pachifukwa chimenechi muyembekeze kuti a Home Affairs, a polisi ndi ena akhala akulimbikitsa ntchito yogwira anthu amene ali illegal. Komano nkhani yabwino ndiyonena kuti ngati uli ndi mapepala usakhale ndi mantha chifukwa boma lili pambuyo panu kapena boma likutetezani. Uthenga wa Ramaphosa ndi umenewo. Kusonyeza kuti iweyo ngati uli mu South Africa ndipo uli ndi mapepala zonse uli nazo, anthu wamba sali ololedwa kubwera kuzakufunsa kapena kukukwenya. Amene atakufunse ndi aboma. Ndi aboma aja ukaonesa zitupa zako ngati zili zoyenera ndiye kuti iweyo utha kukhala mu dziko la South Africa popanda vuto. Sitikudziwa kuti uthenga umenewu nzika za South Africa ziulandira bwanji. Anthu amene amakonza zionetsero, anthu onse amene amapanga mobilize anzawo kulankhula pa internet chifukwa president alankhula kuti akudziwa za anthu osewa amene akupanga zimenezi chifukwa cha ndale, ena akupanga zimenezi chifukwa cha uchifwamba, osewa akhala akuphwanya malamulo, ndiye malamulo a South Africa agwira nawo ntchito. Ndiye tione kuti anthu amene wawa angasiyedi, angamveredi boma, nanga ngati samvera boma, boma lingamangedi, angawagwiredi.
pamenepa ndi pamene pali vuto. Ngati ineyo nditakhala kuti ndili ku South Africa ndipo ndilibe zitupa, ndiye kuti mawu amene amaphosa alankhula sangandipase chilimbikiso, ndikhala mwamantha chifukwa sindikudziwa ngati nzika za South Africa zingasatiredi uthenga umenewo. Komanso ndidziwe kuti olozika za South Africa zisatira uthenga umenewo, ndiye kuti a Home Affairs, a polisi alimbikisaso chitetezo. Ndiye kuti ineyobe chifukwa choti ndilibe zitupa kuzikhalabe kovuta kuyenda mozemba kuti ndigwire ntchito kapena ndipange chinthu china chilichonse. Ndiye chisankho chabwino chitha kukhala kungochoka ngati ulibe zitupa. Koma ngati uli ndi zitupa zoyenera kukhala mmenemo, palibe chifukwa china chilichonse choti uopere uthawe. Uthenga umene waukulu umene uli pa speech imeneyi ndi umenewo. Ndine Nesta the Black Teacher. Tipitiriza kumvera kumapeto komanso mawa tipereka ndithu ma analysis ndi ma feedback ochokera kwa anthu ena ndi ena ku speech imeneyi. Iyi ndi analysis yanga yomwe ineyo ndekha ndamvera, sindinaonere anthu ena amene aperekanso mbali zina. Usiku wabwino.